Swrangsalni phungo kubuni shal haikeno Kupwara Machhal sector thangwi tongmani sengkrak rokni malkhung fiaba aro thangwi kifilia khorok tham sengkrak rok Indian Army China Corps ni bwkhaktwi tweet khlaiwi saklaijaka salbrumni haikeno naikolna thangwi lama ganani lungawo kalaiwi thangka malkhung o patimungo junior commission officer tei khorok noi kubuni rengni army rokbo langma chokha lamao borok tongmani bagwi kasle wino o patimungo khobjaka khone saimankha koktmago tabok suk jorao khorok thamni mangkwthwi mankha hone saimankha kaisa jorao terrorist rokni kokmang tongmani Jammu and Kashmir modi hafangni sai tongmung bai terrorist rokni bisima baikha Kashmir Tabok terrorist podo sejaka salnoi sikangono Jammu and Kashmir ni bwkhago EU saklaijaka 11 January ni simi borok kalainai o jorao no sorgo thangnani jora Shikangni haikeno Kupwarao borok bai kholobjak amsai fiaba abo khorok tham sengkrak rokni langmano chokrai talangkha borokni nukhungo o kha khamsamung koktma ro horjak kha khani saimankha koktma wo Bureau Report Khorok